তিনি 17 July 2026 salmariwo Thansa Rising Youth ni members rok Maharaja Bikram airport chini bukhuk Sanjana no Nairuk logio thangi maya fano airport Jora Nairuk Thansa Rising Youth ni members rok tekbangma bazar para school office rogo bukhuk Sanjana ni bagi donation salima rok joto chini bukhuk Sanjana ni bini babano rang rok yafari ri baikha Te Thansa Rising Youth ni founder Pohor Dabborma tini 57,000 islai kebang rang yafarka te 13 July 2026 salmario bo boro 40,000 islai kebang rang rikha total angka 1 lakh islai fano rikha Thansa Rising Youth ni members ro aro tongo founder Pohor Dabborma secretary Brazil Dabborma cashier angka Baithang Dabborma Khwai Insert Sipsagar Dabborma Shivai Jalan Insert Bibiana Dabborma te kabangma Adong Rock Bureau Report Nogba TV Baik sini joto kok mathum nairok no जों sini Thansa Rising Youth ni hoite tini Maharaja Bikram airport of Haimani region ka ke nor joton saimana je khoroksa Mwnai sini ni ani khasuksa Mwnai Sanjana Deborma bono bini sak hamni eba treatment ni bagai tini Bangalore hospital telangna ni bagai at least bini logi wa thangi mani afono bono at least Nairuk na hinai जों tini Maharaja Bikram airport of Haika tini ozgo tongo sini Thansa Rising Youth ni members rok Khwai Sipaijala te West Tripura district ni gobangma sini sengkrak rok sini sikla bodol sini Thansa Rising Youth ni members rok and bong no belai hambai mario tam ning ka ke kami thangai bazar thangai khoksang thu phongning thu lukrong ni thani khanlai mani rang thumlai mani abani bagai bong no belai hambai te je subanai lukrok nong no belai hambai sini Mwnai Sanjana sak hamai phanyani ingthung जों tini bono tunphaima haikeno nahana purbo omo haikeno welcoming khlai जों bini sakno hamriwi tubui जों bono haino hai naha phaimanani ingthu norbo nongni je puitu samani mutai phano ingthu jisu phano ingthu kaitor phano jesus phano norok khulumdi je puitu samani no te जों sini Thansa Rising Youth ni hoite total collection khlai lai thangnai 13 July salmario 40,000 islai phano gobang rikha rang je lukurok subamani je online ni bisingtei te tini haino hai जों bini mani sorry bin babani yago yafarka more than 57,000 angka ke amo jokto sini Thansa Rising Youth ni members ong isai tongmani lukurong ni hamjak mani Mwnai Sanjana no khairong mani baganyo amo haike subamung rui bono tabuk sakham phurungna ni bagai telangkha thanayo Mumbai telangmani rangkeringi firongma tukha phiaba जों khakhayo tabuk jodi no kolok gyangka ke sini Thansa Rising Youth nogo siring asugui tonglak hanyo hai khoksa khongnui je mantui hanyo hai lukurongni thani chubasu tekbar sani phainai sini Thansa Rising Youth rokbo siring tonglak lukurok bo khakhayo siring tonglak nasigui sini Mwnai Sanjana no tei जों sini mutani thani abono surimung eba kulumung je Mwnai Sanjana dati hamai phaitu hambai biskangni salo jodi no sini Thansa Rising Youth ni khugo phaika eba kunjuo phaika kenke je mantui at least phaisa ni mai phaisa sabro phano je जों manmani rinai जों Thansa Rising Youth amo sini Thansa Rising Youth ni motives sini Thansa Rising Youth nasigi tonglak at least phaisa mai phaisa chadrop phano je जों mantui rinai
abono chini naharmung Thansa Rising Youth ni te Mwnai Sanjana no ga ke bini je treatment ni rangkolo gyang ke jeng hanyo hai bini bithi paidro phanung thu jeng bazar sodar nongkhorei para para nongkhorei hanyo hai jeng rang khalai hinai wansuk tong tini ojgo khaijak chini Thansa Rising Youth ni secretary Brazil Deborma cashier Baithang Deborma aboni tino Khwai district ni incharge Sipsagor Deborma te Sipaijala district ni incharge Bibiana Deborma te ani angka ke Thansa Rising Youth ni founder Pohor Deborma hambai